28. Ma 20-chim? 1620 ne? Scooty. Hai, so man·angachim jinma nikangna. Scooty sawa man·angachim re·baengjok. Ha, ianon sawa mandekode ma·sianggen. Unigimin ian mija building warioba gnigipa ong·gipa na·dok milsi pesusanio. Iade rasong dongmanchaenga mandean. Ku·simang ro·eming rasong dongengakon. Sawa gipinrangba ma·sina siken. Banoni Ia committee-ona volunteer sakgni re·baode nanggen. Volunteer sakgni ia committee-ona re·baode. Serial number 397, na·tokni jriani kg 500, 22. Da·o, ticket number 1026, 1026 ticket number, na·tokni jriani kg 524. Kg 100 man·anggipa ticket number 162, 160. Na·tokni jriani kg 735. Iade 1020-gipani. Ticket number 1013, 1013. Na·tokni jriani kg 745. Ticket number 744, 744, na·tokni jriani kg 761. 744, ticket 761. Ticket number 687, 687, 687, na·tokni jriani kg 763. Ticket number 593, 593. Ticket number 593, na·tokni jriani kg 783. Ticket number 977, 997, na·tokni jriani kg 794. Kg 794. Ticket number 619, 619, na·tokni jriani kg 805. Ticket number 870, 870. Ticket number 870. Na·tokni jriani 1812. 1812. Ticket number 989, 989. Na·tokni jriani kg 818. 1020 consolation prize category-ni skanggipa ba on·aniode bon·kamgipa ong·enga. Iani ticket number-ara 183, 183, na·tokni jriani kg 825. Metel, metel be. Set nako. An·ching ian Daniel Dubeni IC ong·a. Bini jaksi on·angskagen. Da·o ian skanggipa prize uan 50,000. Iani ticket number-ara 584, 584. Na·tokni jeani KG 1 844. 584, ticket number. Ticket phara phela se sula sula no. Hai. Ticketko napao. Sawa aro banoni gimikan ma·sina siken, uni gimin nang·ni bimingko aro songko aganatpabo. Risunina bia. Bia skanggipa prizeko man·angaha, 50,000-ko. Hai, gam·de jakpa dokatamo. Da·o 110. 1110, na·tokni jeani KG 1 853. Ra·na re·baengjok, indita 1000 mandeoni iamangan rasong donggiparang ong·enga. Uni gimin ia rasong gnanggipa mandeara sawa aro banoni ukoba an·ching ma·siangna siken. Uni gimin skugipa positionko man·e ba 50,000-ko man·anggipa sawa banoni kan·dike aganangpabo. Mittelge, anga dike agana ong·a. Anga Lorokoni ong·a. Anga Bajiribong area-ni, angni biming Blessing P. Smarak ong·a. Bejok. Congratulations. Da·o ian chetgipa uan lak 1-ko man·angskagen. Uani ticket number-ara 956. Uni na·tokni jeani KG 1 854. Ticket number 956. Na·tokni jeani KG 1 854. Uara sawa aro banoni ia lak 1-ko man·angenggipara. Hai, an·ching na·timangna. Udakonani man·anga ia chetgipa lak 1-ko mo. Hai, gam·de jakpa dokatna binaba. Hai. Da·ode snigipa. Snigipa. Iaba lak 1. Snigipa positionko man·gipara ticket number 1103, 1103, na·tokni jeaniara KG 1 856. Hai, jojong uchi achimode. Jojong na·ara sani palo ibara? Nang babara banoni? Berubari Rangadam. Mai ming achim jong? Ni papakora? Lucky. Lucky na. Lucky de Lucky ong·jok, hai gam·de jakpa dokatna o. Lucky na aro jojong bi·sana. Lak 1-ko man·angjok. De nambejok. Da·o dokgipa iaba lak 1-an. Lak 1-ni lucky ticket-ara 664, 664. Na·tokni jeani KG 1 858. Iaba lak 1-ko man·angenga. Ia man·angenggipara sawa aro banoni hai, iakoba an·ching ma·sirangna. Aro Noapara. Noapara. Noaparanina, Redu Sangma, bia dokgipako man·e bia lak 1-ko man·angaha. Aro dongengkua lak 1-an, ian bongagapa prizeko man·gipara, ticket number 1049, 1049, ini na·tok iaba lak 1. Lak 1-ko ra·angna sikenga. Jong na·ara sawa aro banoni uko jinma aganangpabo. Angni bimingde Saldembal Marak ong·a, biming anga Chisim a·palni. Ai, Chisim a·palnin, ian localnin, hai gam·de jakpa dokatna mo. Namen rasong donga, lak 1-ko man·rikaha, songtangni mandean. Da·o brigipa iaba lak 1-an. Iani ticket number-ara 1317, 1317. Na·tokni jrianiara KG 1877. KG 1877. Sawa aro banoni, hai, ku·sikatpongba biming aro songkode aganangpabo. Damasoni ong·a, angni biming Sukha Marak ong·a. Mitelbea, hai gabe jakkaltokanamo. Biaba laksako man·aha Damasni. Da·ode ian gittamgipa, iade gittamgipa prize-de 1,20,000. Iako sawa man·angenga, an·ching niangna ticket number 364, na·tokni jrianiara KG 1898. Maming aro banoni aro nang·ko maiminga, hai aganangpabo. Mitelbea sir, na·simangko, anga Rongjeng area-ni ong·a, angni songbean Rongjeng Dambalja, anga fencing competition-o bak ra·anga, anga skulkoba ong·aha. Unon anga mamingkoba man·na ringja, consolation-oba anga ka·a, ian first-koba ian angni man·chim ong·a. Mitelbea, ian tangskobeani skanggipa man·aha, 1,20,000-ko. Congratulations. Ambejok. Da·o ian gnigipa, 2,50,000-ko sawa man·anggen. Ticket number ian 871, 871. Na·tokni jriani KG 2 gram 70-ko man·e ua gnigipa biapko man·angaha, ua 2,50,000-ko man·anggen, uara sawachim, banonichim, aro milchiko badita changrangna peming, iako baita changgipa prize-ko man·engaha, iakoba aganangpabo. Anga Resuni ong·a, angni biming Majistan Sangma ong·a. Na·a baita changrang milchi goaha aro baita changrang indakgipa prize-rangko man·ahachim? Angni prize man·ade changgni ong·aha. Ian changgnigipa ong·aha. Changgnigipa man·ahana, unigimin iade changgipan, milchi gona changgipan. Unigimin congratulations, mikkangchiba nang·na namgipa chol ong·angkuchina. Da·o ian da·alni ga·subatgipa aro changbatgipa ong·aijok da·alnide. Unigimin ian 5,00,000-ko man·anggen, ticket number 1133. Iade lottery ticket-oba apsan number gita dakangpilaha. Unigimin 1133, sawachim, banonichim, iani na·tokni jrianiara KG 2 151. Ia mandea sawa banoni, hai an·ching uiangskana. Mitela, anga Dainadevi Nogorni ong·a. Unigimin ian skanggipa first-ko man·enga. Anga ian changbongarang ong·a, biade ian first-ko man·enga, kamtan ong·a. Acha, jong, na·ara mikkangchiba milchi goangkugenma, ma dontongaigenokma? Goangkugen. Mitelbea. 5,00,000-ko man·angaha, ian Nogoloni ong·a. Nang·ni bimingko knana skuenga, kale aganangbode. Angni biming Chandra R Sangma ong·a. Anga Nogolparani ong·a. Ai, Nogolparani ian, Dainadevi Nogolparani man·angahamo. Unigimin mitelbea. Congratulations, sakgip. Ia prize on·gipa Nogolni. Unigimin namen rasong gnang. Aro mikkangchiba nang·na bang·bea patiani ong·angkuchina, ia somoi anga jean scooty-ko man·ahachim ukoba okabatna gita namniken. Scooty-ko da·al man·anggipa ticket number 1628. Ma 20 chim? 1620 ne? Scooty. Hai, sawa man·angachim jinman nikangna. Scooty sawa man·angachim re·baengjok. Hai, ianon sawa mandekode ma·sianggen. Unigimin ian mija Bildeng warioba gnigipa ong·gipa na·tok milchi pesusanio. Iade rasong dongmanchangenga mandean. Ku·simang ro·eming rasong dongengakon. Sawa gipinrangba ma·sina siken, banoni.